Oboitongo. Nonye riria nabatokonyerete ya para, eria yane ebusa, timeti gose na omonto orutire tigeti. Nonye naroche no- na nonye narara iga, narengereria enkoro yansumbua sana, tingotaka yane akogosera eh. Ang'e ekero nagotebetie buna nimbwate egento ere nchagete because somebody ekero onyore omonto somebody agoika okorigereria mpaka kwaye kwa yaani kwarimera omonto agokorigereria you don't you don't know the person kwanya komorora ang'e omonto okorigereirie so I feel like Ng'aki ngokora manye omonto oyo, inki inki atagete korwa asende? Because omanyete naki nimbwate chienemy chiane you know very well. Omonto oyo nki atagete ko- korwa asende? Omonto oyo nki akondigereria? Aatomire andigie amanye asende. So that's why inga disappear monto otamanyete. Bono oyo ng'o- oyo bono ng'ocha okoa omoturi estyle eye bono. Bono omanyete igo direct ninche ogosoma. Omwana. Ntori ntori ko ntori komana intwe na abanto abanene eh. Ningwanchete buna nkoenda, tindagosoma, naende tintari gogosoma, Eh? naende tinkogania ase omobua one Bono enchera eyio okoirana eri bono ekero okoirana nokoirana korenda gochia monwe obe emincho ogende oreng'ente okwo ng'a okoboria tari inche nkobwata yaa rora iga inche yane ango yao taibo? Ntwende mpaka ase enungu kwaria omogaka oria omogaka oria tokagamba amang'ana ya oboremo. Inche naye, ng'aki ntakwancheti ya? Eh? Yakorora agakobekete ya mpaka edaipa kwaye ng'a omwana omoke, nkagokinia. Nakwe bagakwang'era mpaka ase inwe namanyire oo. Sawa. To make it short short. Ngwantere ring'ana seito. Bono ya I mete wish ningenda kwetu tigocha. Ah, nakosi, anya okorama. Anya bono okorama. ekero okwana ng'ai bono ogochia. Bo- Bono onye oboremo boria bwatirwe. Nkwanya kongosera. Nagotebirie ng'aki, timanyeti gose nabarogi bang'agete gose ne- nebite bandutire enchera, ngacha nkarora ng'a nerumbi riane ri- rirumbe. Oria okaraire para. Korati, omanyete nya- nya- nyaboke. Naki bono gwateba? Nate- Aya chira. Akaraire para. Korati, ah, b- mokoyo one korati, ga- Nomanyete omong'ina korati gaye, nomoreti. bono omanye buna nagote ng'a moisuko omino Mama namotigire. ah, Eh? nkaja akaraire. Ora- Nabo morige chipara moino. Otakora omo- Ondambire pare mokoyo one. namonyora atindete. Nyabu- Nyaboke ntete nkoborie iga baba. Narete omokungu. Nkwamoreta. Konya timbwati. Ekebara- Konya nabo nabo ogonsomera buna otagete Omorebi. kwandama gwanchunkeria. Omorebi nere Eh? arete omokungu. Bono nabo buna arabe. Aye tiga ntwetane O- naye. o- Togosika rende mo- omo- Mosike omoko ki? omoko. Aye nki gochi omosike omino oche koria? Eh? Mosike omino oche koria omorebi oria. Gaki ngosamba ore nyaboke. Ne- bono ne- nabo buna arabe nabo Orimi. omorembe. Ori gakire ne sukuru. Egento ekenene naki atorendire egesaku andendire egesaku. Ire ne sukuru si. Otari gotenena nyomba. Buna kwabora nere obori. Chiri konywa amaru. Gokora mbobe bere katara Igo buna aria nasoka iga nere ontunya. Aya ntigane obogima nobwao. Nimanyete nesiasa aye eria yaino ya kawaida buna mwakorete mogaseri Nyamusi aye. Gento kiane nkeiyo, inche tindamoumera gatindete, natinda mokane. Kwaigure? Nchererete eyaye, naende otakeire orande bwoga aye. Pwe! Pu! Omoika oyio bw'abarebi pi, okwere are. Inche naro mokonya mo- mo- naro mokondoche motaete mo- motamere, morokwo mokane aye, oborogi mbore aa. Tiga kwansa ng'ende aye moriki mang'ana nkomoriki. Bono nakweranereti riria yane echang'a yankwaneti, eh, echang'a nanywete ekerasi gese nonya na gwacha nabegete nonya echang'a chigasi buna echief, eh. Bono iga ya omanyete naende narengereria nareti inche ng'irane nkwane naye, nantegete. So igo namobare gokwania. Eh, konyora nabekire. Sawa. Bono yaa, Nakwabera. aa karati karang'igwe rende, nonya kwang'abeire. Yaa bono angokia obwate omuya ogokoba baka seino, ase abanto bare abarogi, eh, bakorora iga, bakominyokia okominyokia okobe, ase eng'encho obwate enkoro endabu endabu, eh. Tware twagamba na omogaka oria, twadiscuss amang'ana ya oboremo. Nagofighting mpaka eto nini ekebanda gie kiomogondo eh, ntigete gesoke. Nagambete na chichief chiane ase omanyete oyonde naende erusa ninde inche bono nde echief omorwabe. Ntwagambete na community abaisia baria, tware twate tobeke emetagara. Eh? Tokobwati sisegi yane enene. Mete y'abanto mbakoigoreti buya, naende ata gose inche narengerereti yana boremo boria natokobwata. Tokobeka eploti aria ritang'ani, egento egetang'ani, chinyomba chirabekwe aria, eh, echi chigokoa gento geke, revenue, ase egesongo, revenue ne chibesa chia ogosave. Eye bono ekero gwasevire, chigokonye, ekero ngocha aria aa nonya inche kwambekire ebrewery, tori boya morwa. Igo yaa naki ngoteba ng'aki tiga onye gotwara gwasi gwasi inche tingogoseri, eh, naende ogende igaa nachandeka bono aye chinyomba echi mbwate yaa chinyinge, amaremo aya mbwate ng'a okorema. Gose otete enyaoni, Sawa nakoigure. otete ng'a ng'ende nkwo, Nakoigure. bono ogotara na omwana one, Inche tingogotera. Eh? Tingokobreak down. Ninkoigwere kera egento orantebie ase. Yaa mpaka konya naplanire mbwatirie oboremo igaa yaa omanye gotaka gonkorera igo, surely. Nakoigure. Eh? Nakoigure. Mete ya ririanda negure emaa yane ya enkoro negure eyateka pi. Ngotete ng'ende nywe omoru pi kwe. Igoro ya stress. Hmm? Mete yakero okorerana naye nkorora bo sana. Naigure aye. Eh? Kora iga. Eh, enake esabu. Nobwate kende nyomba orari. Kora iga. Genda ogende eduka ya omoshoku korwa Dickson, Munuga, ande akwe amasio abere, amasio abere oche oruge igaa. O- o- ogende oruge karia agasinini eh, obeke amache epaiti enke, alafu omanye kogenda amache nsa chi chinyeni nchire nasimeka aria, omanyete inche nkoria ekebochi, omanyete bagakaya intwe yaa tori koesuguma, ekebochi. Bono okebeke egetono keria ime, okeng'iche kere buya, obeke esubu, oche igaa to- to- tonywe tora discuss tomanye korora naki tokoendelea. Kwaigure? Aye soa riko abwo, ekero naraenda moino igaa naragambe ekesi nkere omoisia naro, oibete epikipiki, bono iga abwatire, abwatire ne na abaisi abaisi be chipikipiki, naende narasoke ekesi eke. Naende ekese ekesi nkero naigwete, eh. Omwana naro iga bakare korwana sobo, inche gose tocha kwana nabako, ochong'oroki sobo. Inche ngoteba iga naro ikae ngocha ande nkweresere. Abakiogetie ekenyoro, aya soa nyomba abwo, sibia esuguri, areka. Naende atofe, tose kogenda. Tindi koenda nko nakoigure. Eh? Nakoira amasikani. Tindi Eh? koenda. Nonda, tindi koenda. Sawa, okay. Sawa nachire. Aya bwana, tokonya gotandika inche nomonto bwate enkoro endabu. Aye nomonto Eh? Eh, morwa. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.